Go 4 dan Clip 5 memiliki ukuran box yang tidak berbeda jauh, termasuk ukuran unit speakernya. Bentuknya berbeda. Go 4 memiliki bentuk kotak dan Clip 5 berbentuk membulat. Go 4 mirip dengan speaker mini pada umumnya, berbentuk kotak dengan sedikit bulatan di keempat sudut. Mirip dengan Soundcore Select 4 Go, Eagle V3, dan Langes S216. Sedangkan Clip 5 mirip dengan Energizer FM0207. Tapi tentunya mereka berbeda, hanya sekilas mirip. Go 4 dan Clip 5 keduanya memenangkan IF Design Award 2024. Go 4 di Indonesia berada di harga sekitar 900 ribuan dan Clip 5 di sekitar 1,3an. Cukup wow untuk speaker mini. Tetapi jika melihat harga Bose SoundLink Micro, JBL masih lebih murah. JBL mini ini lebih pas jika disetarakan dengan Ultimate Ears yang memiliki level harga sama tetapi beda bentuk. Baik Go 4 maupun Clip 5 memiliki 9 varian warna yang sama. Hitam orange, ungu, pink, merah, hitam, putih, sand, squat, biru. Keduanya dalam paket pembelian pun memiliki isi package yang sama. Unitnya, kabel USB-C, buku panduan, dan buku instruksi keselamatan. Tidak ada adaptor charge sama seperti sebelumnya. Fitur unggulan JBL Pro Sound. Fitur ini ada di keduanya, yang diklaim dapat menghasilkan suara musik luar biasa. Walau waktu pengisian sama sekitar 3 jam, namun memiliki playtime yang berbeda. Untuk Go 4, waktu playtime hingga 7 jam dengan tambahan playtime boost selama 2 jam, karena ditenagai baterai sebesar 850 mAh. Sedangkan Clip 5 memiliki waktu putar lebih lama, yaitu hingga 12 jam plus 3 jam playtime boost karena ditenagai baterai sebesar 1450 mAh. Playtime boost adalah fitur yang diberikan JBL dengan cara mengaktifkan melalui aplikasi JBL Portable. Jika fitur ini diaktifkan, akan mematikan fitur equalizer dan mengurangi bass cukup drastis. Pengetesan baterai menggunakan volume di 50% dan 85% dengan genre musik berganti-ganti dari posisi baterai 100%. Playtime yang didapat adalah untuk Go 4 5 jam jika berada di volume 50% dan 2 jam jika berada di volume 85%. Untuk Clip 5 9 jam jika berada di volume 50% dan 3 jam jika berada di volume 85%. Tentu saja playtime akan bertambah jika Anda hanya memutar musik bergenre slow atau minim bass. Begitu pula sebaliknya, playtime akan berkurang jika musik yang Anda dengar sepenuhnya adalah bergenre yang penuh dengan gebukan bass. Keduanya sudah dilengkapi dengan sertifikasi IP67 yang berarti tahan terhadap debu dan air. Jam tangan yang tadinya udah jelek kayak gini. Jangan buru-buru ganti jam tangan kalian ya. Kalian cuma cukup beli tali jam tangannya aja, jam tangan kalian udah kelihatan baru loh. Yuk langsung kunjungi marketplace kami. Di sana kalian akan temuin beberapa produk dan varian warna serta model yang pastinya akan jadi favorit kalian. Auracast, fitur semacam TWS yang mudah dilakukan melalui tombol pada unit. Fitur ini dapat dilihat di akhir video. Dibuat sebagian materialnya dari bahan daur ulang, serta package dari kertas yang bersertifikat FSC, yang dicetak dengan tinta kedelai dan aman bagi lingkungan. Pilihan warna cerah, dengan beberapa warna baru yang terinspirasi dari fashion dan gaya jalanan masa kini. Aplikasi JBL Portable, di mana pada versi sebelumnya
tidak support dengan aplikasi JBL Portable. Kini sudah dapat terintegrasi seperti seri di atasnya. Firmware terakhir ketika review ini dibuat untuk Go4 versi 0640 dan Clip 5 versi 0376. Untuk aplikasi JBL Portable, tour videonya dapat dilihat di bagian akhir. Versi Bluetooth yang digunakan adalah versi 5.3 dengan kodek SBC, di mana rentang frekuensi yang dikeluarkan untuk Go4 adalah 90 Hz hingga 20 kHz. Berbeda sedikit dengan Clip 5 yang berada di rentang 95 Hz hingga 20 kHz. Khusus pada Clip 5 memiliki desain karabiner yang dirancang ulang dengan bukaan yang lebih lebar dibanding versi sebelumnya. Power output keduanya berbeda. Go4 memiliki power output yang sama dengan versi sebelumnya, yaitu 4,2 watt. Sedangkan di Clip 5 mengalami peningkatan power output. Sebelumnya hanya 5 watt, sekarang menjadi 7 watt. Ukuran Go4 adalah lebar 9,4 cm, tinggi 7,8 cm, kedalaman 4,2 cm, dengan berat hanya 190 gram. Dan Clip 5 memiliki ukuran lebar 8,6 cm, tinggi 13,5 cm, kedalaman 4,6 cm, dan berat hanya 285 gram. Port yang disediakan hanya port USB-C untuk charging, tidak ada lagi port audio aux dan slot micro SD. Selain itu juga tidak disediakan lubang mic untuk menerima panggilan. Jujur sih, saya pribadi tidak peduli dengan port selain charging. Selama menggunakan speaker, tidak sekalipun pernah memutar melalui kabel aux ataupun micro SD. Apalagi sekarang semua serba streaming. Tapi tiap orang memiliki kebutuhan berbeda. Posisi speaker keduanya ada di satu arah. Go4 memiliki karet yang berfungsi sebagai dudukan di dua tempat, bagian bawah dan belakang, sehingga dapat diposisikan berdiri atau tidur. Sedangkan di Clip 5 hanya ada bantalan karet di bagian belakang untuk posisi tidur. Keduanya memiliki pengait yang dapat dikaitkan ke berbagai tempat. Clip 5 lebih fleksibel karena selain lebih besar, pengait yang berupa karabiner metal ini lebih mudah untuk dikaitkan di mana saja. Di seri mini ini, pada tombol power, aura case, dan Bluetooth tidak memiliki lampu menyala. Untuk dua versi mini ini hanya satu lampu yang menyala. Di bagian atas di Go4 ini dan bagian depan di Clip 5 terdapat 3 tombol. Di kiri tombol minus untuk menurunkan volume, di tengah tombol play yang memiliki 3 fungsi. Untuk play atau pause dengan 1 kali klik, jika 2 kali klik untuk memutar lagu berikutnya, dan 3 kali klik untuk lagu sebelumnya. Dan di kanan tombol plus untuk menaikkan volume. Di masing-masing sebelah kiri ada 3 tombol. Paling atas tombol power, di bawahnya adalah tombol Bluetooth, dan paling bawah adalah tombol aura case. In the air, like a blazing flare. Just stay, 'cause the flames will burn us up. You were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea.
It's in the air like a blazing flare. Just stare 'cause the flames will burn us up. You were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Kiss your head when you cried for me. Hold you hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. You meant the world to me. You meant the world to me. Jam tangan yang tadinya udah jelek kayak gini. Jangan buru-buru ganti jam tangan kalian ya. Kalian cuma cukup beli tali jam tangannya aja. Jam tangan kalian udah kelihatan baru loh. Yuk langsung kunjungi marketplace kami. Di sana kalian akan temuin beberapa produk dan varian warna serta model yang pastinya akan jadi favorit kalian. Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. Why do I still have hope? So many days have passed. I wait around for things to change, but change has not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see a God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up. Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. Why do I still have hope? So many days have passed. I wait around for things to change, but change has not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see a God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no one ever missed it. I was born a misfit.
Shh. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of me. Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it You took me to see Versailles in the middle of July. I'm falling to the deep end, giving into my feelings, afraid to go on this ride. I'm scared to crash inside. This time I might be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, I need I'm letting it's you took me to see Versailles in the middle of July. I'm falling to the deep end, giving into my feelings, afraid to go on this ride. I'm scared to crash inside. This time I might be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow.
Kesimpulan dari keduanya adalah sama. Perbedaan hanya ada pada selisih power output dan bentuk saja. Baik, saya mulai. Bass yang dihasilkan sebagai speaker mini sudah cukup oke, terutama jika musik yang diputar penuh gebukan bass, tapi hingga di volume 50%. Jika dinaikkan volumenya, maka chip DSP kecil di dalamnya akan menghentikan kenaikan bass. Kemungkinan untuk melindungi sirkuit yang ada dan mencegah terjadinya clipping. Namun, jangan diremehkan bass yang dikeluarkan. Kecil-kecil, mantap ini. Fokus JBL di seri ini ada pada detail, clarity, dan soundstage yang megah. Karakter balance-nya nyaman untuk didengar lama. Untuk outdoor, tidak bisa berharap akan bass dari speaker sekecil ini. Tapi, middle dan treble yang keluar akan memuaskan semua pendengarnya. Playtime boost memang dapat membuat playtime lebih lama, tetapi musik yang didengarkan tidak dapat dinikmati. EQ yang paling saya suka adalah JBL Signature dan Energetic. Turunkan volume di 50% atau 60%, suaranya benar-benar berkelas. Bawa ke kamar mandi, kaitkan pada pipa shower atau gantungan handuk, nikmati pengalaman mandi yang menyenangkan. Jempol untuk JBL, dapat menghadirkan speaker mini yang berkelas. Lalu, manakah yang harus dipilih? Manapun pilihannya, tidak ada yang salah. Hanya beda di power output, sehingga loudness pada klip 5 sedikit lebih keras. Skor yang dapat saya berikan adalah 8 untuk keduanya. Menu dari aplikasi JBL Portable dapat dilihat di layar. Nyalakan Bluetooth smartphone, lalu buka aplikasi JBL Portable. Aplikasi akan menemukan speaker JBL yang memiliki power on. Lihat di layar. Ini adalah menu My Product, menu awal yang ada di bawah sebelah kiri. Beralih ke tengah, ada menu Party Together, berfungsi untuk mengkoneksikan beberapa speaker JBL bersamaan. Namun cara ini sedikit ribet dan kurang nyaman. Lebih baik menggunakan tombol Auracast yang ada di unit speaker. Akan saya jelaskan nanti. Menu paling kanan adalah About. Berisi 3 informasi. Paling atas adalah Product Management. Isinya adalah cara untuk melakukan koneksi speaker ke aplikasi berdasarkan masing-masing tipe. Di tengah adalah menu untuk merubah bahasa aplikasi. Yang paling bawah adalah Support. Berisi informasi legal yang tidak menarik. Kembali ke halaman awal, pilih salah satu speaker, maka akan menampilkan 4 fitur: Equalizer, Playtime Boost, Stereo Group, dan Product Information. Kita bahas satu-satu. Di Equalizer ada 4 EQ bawaan: JBL Signature, Chill, Energetic, dan Vocal. Paling akhir ada EQ Custom. Bawahnya ada fitur Playtime Boost yang akan menambah waktu playtime dengan mengurangi sedikit kekuatan bass. Lalu di bawahnya ada fitur Stereo Group. Fitur ini mirip dengan Auracast, namun terbatas hanya di 2 tipe yang sama. Bedanya adalah suara yang dihasilkan oleh Stereo Group ini adalah stereo. Fitur ini juga dapat dilakukan dengan menekan tombol Auracast di 2 unit tipe yang sama. Fitur terakhir adalah Product Information. Di menu General ada fitur Quick Start Guide, lalu ada Rename My Product, ketiga ada Feedback Tone untuk menyalakan atau mematikan suara yang ditimbulkan saat menekan tombol on atau off. Di menu About berisi tentang informasi produk firmware, serial number, dan cara untuk melakukan factory reset, yaitu tekan bersamaan tombol play dan plus selama 3 detik dalam posisi speaker on. Kita bahas Auracast. Tombol Auracast ini semacam TWS untuk menggabungkan beberapa speaker Bluetooth JBL yang memiliki fitur Auracast. Tombol ini akan menyala lampunya jika dihidupkan. Caranya mudah. Pastikan speaker JBL yang memutar musik dinyalakan dahulu tombol Auracast-nya agar berfungsi sebagai host. Kemudian tekan tombol Auracast di speaker JBL lain. Maka speaker yang lain akan memutar musik yang dimainkan oleh host. Volume otomatis mengikuti dan diatur oleh host. Namun jika menekan tombol pengoperasian dari speaker yang bukan host, speaker non-host ini akan bekerja secara individu, dapat melakukan play dan pause, volume naik dan turun, tanpa merubah pengoperasian yang lain. Fitur ini tidak mengeluarkan suara stereo, berbeda dengan fitur Stereo Group.
Ini cocok sekali digunakan misal ketika menonton film, di mana host dengan volume tinggi di depan, dan di bagian belakang lain dengan volume kecil sebagai surround-nya. Dan satu lagi, selama fitur Auracast ini on, settingan equalizer tidak berfungsi.